Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleh-salehah, kembali lagi bertemu dengan Ustazah. Hari ini kita belajar bahasa Banjar. Pembahasan kita hari ini yaitu Pasar Tarapung. Pasar Tarapung ini merupakan salah satu pasar tradisional yang ada atau khas dari Kalimantan Selatan. Dengarkan baik-baik penjelasan Ustazah ya. Pasar Tarapung. Dingarani orang pasar Tarapung nitu, inya orang bajual tukar barang sambil dudukan di jukung. Biar pasarnya ada di atas banyu, tapi raminya sama kayak di pasar nang biasa jua. Urang nang bajual tukar rami banar, tawar menawar barang sambil bakayuh di atas jukung. Pasar Tarapung nitu ada dua tempatnya. Nang sabuting ada di Muharakuin di Sungai Barito, nang sabuting lagi ada di Lukba Intan di Sungai Martapura. Ustazah artikan ya. Artinya, Pasar Terapung tadi. Dinamakan orang Pasar Terapung itu karena orang yang jual belinya barang itu sambil duduk di atas perahu. Jadi orang yang penjual maupun pembeli duduk di perahu seperti gambar ini ya. Nah, biar walaupun pasarnya itu ada di air, di atas air tadi karena memakai perahu tadi, tapi ramai sama dengan pasar yang biasa yang di daratan. Jadi walaupun di air tetap ramai. Yang jual beli juga ramai, tawar menawar barang sambil di atas perahu tadi. Jadi bila misal mau beli, yang si pembeli sama si penjual di atas perahu semuanya. Jadi di sungai ya. Pasar Terapung itu ada dua tempatnya. Kalau di sini ada dua. Yang pertama itu ada di Kuin di Sungai Barito, dan yang kedua yang lain ada di Lukba Intan di Sungai Martapura. Jadi semuanya di sungai karena pakai perahu tadi. Makanya disebut dengan Pasar Terapung. Kita lanjut. Menurut sejarahnya, Pasar Tarapung itu sudah ada tumatan zaman Pangeran Samudra. Di zaman dahulu, Bandar Masin nang andakannya di Kampung Kuin, wayah nitu jadi paninggahan urang badagang nang datang singgah bajukung tumatan di Anjir, Tamban, Balandean, atawa Marabahan. Jadi pasar Tarapung itu sudah ada 500 tahun liwat. Artinya, menurut sejarah, pasar Terapung itu sudah ada sejak zaman Pangeran Samudra. Jadi sudah lama sekali pasar Terapung itu sudah ada. Di zaman dulu, Banjarmasin yang tempatnya di Kampung Kuin itu jadi tempat untuk singgah pedagang-pedagang yang datang memakai perahu dari wilayah Anjir, Tamban, Balandean, atau Marabahan. Jadi singgahnya itu di Kampung Kuin tadi. Jadi pasar Terapung itu sudah ada sejak 500 tahun yang lalu. Lanjut lagi. Di pasar Tarapung itu banyak jukung nanggana lawan halus kaluyuran. Di kayuh lawan pangayuh. Tapi ada jua jukung nang bamasin nang disambat orang jukung kalutuk. Jukung-jukung di pasar Tarapung Lukba Intan nang badagang sambil bakayuh nang itu kebanyakan babinian. Lalakiannya kada tapi sabarapa. Artinya, di pasar Terapung itu banyak perahu yang besar dan yang kecil lalu lalang. Jadi di kayuh atau di dayung dengan dayung yang biasa yang manual itu, tapi ada juga perahu yang pakai mesin yang biasanya disebut
Kalau di Banjar itu disebutnya kalotok biasanya, atau disebut juga perahu mesin. Nah, jadi perahunya itu kecil, cuma pakai mesin, bukan pakai dayung yang pakai tangan manual itu. Nah, perahu-perahu di pasar terapung Lok Baintan tadi, orang-orang yang berdagangnya itu sambil mengayuh atau mendayung itu kebanyakan yang perempuan. Jadi kalau yang laki-lakinya tidak seberapa, cuma banyak yang perempuan, yang pedagang-pedagangnya itu pakai yang manual, yang tidak pakai mesin, yang pakai kayu tangan itu kebanyakan perempuan. Lanjut lagi. Barataan bibinian nang badagang mangayuh jukung nitu pakaiannya bapuruk tapih batik, babaju kabaya, batang kuluk lawan sarudung. Imbah nitu batukup kapalanya lawan tanggui. Tanggui nang ganalnya sampai talukilan. Diulah tumatan daun nipah nang disimpai lawan paikat. Bagian dalam tanggui dirikitakan kaya bakul, gasan kaandakan kapala. Jukung-jukung di Lok Baintan kebanyakan baisi lawan hasil kabun nang kaya sayuran. Di situ jual tukar, jukungnya sambil balarut banyu ke Sungai Martapura. 2 talu jukung sambil bagampir. Imbah tuntung jual tukar tarus bapisah. Artinya semua perempuan yang berdagang dengan mendayung perahu tadi, pakaiannya itu dia memakai sarung batik, baju kebaya, dan di kepala itu ditutup dengan kerudung. Setelah ditutup dengan kerudung tadi, ditutup juga dengan yang namanya tanggui. Nah, tanggui itu seperti ini gambarnya ya. Ustazah lihat kan? Nah, tanggui itu besarnya sekitar 3 jengkal tangan kita. Jadi, tanggui tadi dibuat dari daun nipah yang dianyam dengan rotan. Seperti gambar tadi ya. Bagian di dalam tanggui tadi ditempelkan yang seperti bakul namanya untuk menaruh kepala. Jadi di dalamnya itu kan kalau tangguinya aja susah ditaruh kepalanya. Jadi pakai yang bakul itu ditaruhlah di situ kepala. Perahu-perahu di Lok Baintan kebanyakan diisi dengan hasil kebun yang seperti sayuran tadi. Jadi hasil kebun dari orang itu dibawa untuk dijual ke pasar dengan perahu di pasar terapung tadi. Di pasar terapung tadi, perahu itu berlayar sampai ke Sungai Martapura. 2 atau 3 perahu itu bergandengan, jadi pas kesananya ke pasar terapungnya itu bergandengan. Setelah sampai selesai jual beli baru mereka berpisah, jadi bergandengan seperti gambar ini ya. Kita lanjut lagi. Pasar Tarapung di Muharakuin. Babinian nang badagang di situ jarang memakai tanggui tapi memakai tangkuluk, yaitu kakamban nang dipasang balipat balik di kepala. Baulur hujungnya ke belakang. Lalakiannya memakai topi purun. Rata-rata saikung jukung, saikung haja nang bakayuh. Jukung wadah badagang banyak nang kada behatap pakajangan. Artinya jukung nang babuka. Dalam jukung itu ada segala macam barang dagangan yang dijual, mulai dari baras, sayuran, iwak, sampai buah-buahan ada dijual. Ada juga jukung nang bajualan minyak gas, minyak lemak.
Amun datangnya musim buah, rami lagi, jukung nitu hibak lawan buah-buahan. Ada pulang jukung nang bahatap, nang disambat jukung nang memasang pakajangan, supaya dagangannya terlindung kada kepanasan kahujanan. Jukung nitu sapasial gasan bajual kain, tapi anduk sampai baju. Ada pulang jukung nang bajual makanan, mulai nasi kuning, soto, teh, kopi, wadai, sampai obat-obatan disambat urang jukung rombong. Nang lucu, kaya ambil wadai amun andakannya jauh pada awak, kada kawa dijangkau lawan tangan. Di situ disediakan tantaran kayu riing sakira panjang sadapa. Di ujung kayunya dipasangi kayu ulin nang kaya paku. Gunanya gasan ambil atau mencucuk wadai. Artinya, kalau pasar terapung di Muharakuin, perempuan yang berdagang di situ jarang memakai yang tanggui tadi, tapi memakai yang namanya tangkuluk. Nah, tangkuluk itu adalah kerudung panjang itu dipasang, dilipat dan dibalik di kepala. Jadi setelah dipasang itu dinaikkan ke kepala kiri dan kanan seperti itu. Itu tangkuluk namanya. Jadi belakangnya itu nanti ada ujungnya yang ke belakang itu 2. Seperti itu tangkuluk ya. Lakiannya atau laki-lakinya itu memakai topi purun atau topi yang dianyam itu. Rata-rata dalam satu perahu itu cuma satu aja yang mendayung. Jadi perahu untuk berdagang banyak yang tidak pakai atap pakajangan namanya kalau yang pakai atap itu. Jadi kalau yang ini tadi tidak pakai atap banyak ya. Artinya perahunya itu di atasnya terbuka saja seperti yang foto dari ustazah tadi. Sebenarnya ada 2 perahunya, ada yang terbuka dan tertutup. Jadi kalau yang tertutup itu pakai atap, kalau yang terbuka itu tidak pakai atap. Di dalam perahu itu ada segala macam dagangan yang dijual. Mulai dari beras, sayuran, ikan, iwak itu ikan artinya, sampai buah-buahan juga ada dijual. Ada juga perahu yang jualnya itu minyak gas. Kalau minyak gas itu minyak yang untuk memasak itu. Ada juga minyak lamak. Kalau minyak lamak itu minyak goreng, kalau minyak gas itu yang minyak untuk di kompornya. Tapi kalau datang musim buah, kalau lagi musim buah nih, ada yang perahunya itu penuh dengan buah-buahan. Jadi mereka itu jual buah-buahan kalau lagi musim buah. Kalaunya tidak musim buah, jual yang lain seperti minyak tadi. Ada juga kata ustazah tadi perahu yang ada atapnya yang disebut dengan perahu yang memasang pakajangan. Nah, yang pakai atap pakajangan itu biasanya itu untuk melindungi jualannya itu dari panasan dan kehujanan. Jadi biasanya itu khusus untuk yang jualan kain supaya tidak basah kalau hujan. Ada juga jualan sarung, anduk, sampai baju. Ada juga perahu yang jual makanan dari nasi kuning, soto, teh, kopi, kue, sampai obat-obatan. Nah, kalau yang jual makanan itu disebutnya perahu rombong namanya. Nah, jadi di perahu rombong itu kan ada kue. Biasanya kalau kuenya itu jauh, yang pembeli ini kan tidak bisa mengambil nih pakai tangan. Nah, di situ katanya tadi disediakan tantaran namanya, tantaran kayu riing. Jadi itu tantaran itu kayu yang panjang. Ya kira-kira 1 depa kita lah panjangnya atau lebih. Di ujungnya itu dipasang paku, tapi pakunya yang bersih ya, dipasang orang yang baru, dibersihkan sudah. Jadi gunanya itu pakunya itu kita untuk mengambil
kuenya tadi. Jadi kuenya itu kita ambil pakai paku itu yang mana yang mau kita ambil, dipilih pakai yang kayunya tadi sama pakunya. Nah, sampai di sini dulu penjelasan Ustazah tentang pasar terapung tadi. Kalaunya masih kurang jelas bisa diulangi lagi videonya, bisa ditonton lagi, didengarkan dan juga dilihat teks yang Ustazah lampirkan di situ ya, supaya tahu tulisan-tulisannya dalam bahasa Banjar. Sampai jumpa dalam pertemuan selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.